Yes, so the House of Representatives, they don gree to sama legit suit against the Minister of Niger Delta Affairs sake of the expiration of a 48-hour ultimatum wey dem give am. On Tuesday, the House bin sama ultimatum to the minister to publish the names of lawmakers wey im claim say kolobi contract from the Niger Delta Development Commission. And the clerk don dey directed to sama criminal complaint of perjury plus a civil defamation suit against Senator Akpabio. And yes, so to follow us discuss this matter na Mr. Chukwuma Okenwa, wey be public affairs analyst plus executive director for inside the Lead Network inside Lagos. And we dey hail you this evening. Yeah, my sister, hello. Thank you say you join our ogbonge news. And wetin we fit make of all this drama between the Minister of Niger Delta Affairs and member of the House of Reps? I think na the drama wey make pass the one wey we dey watch for reality show wey dey go on now for Nigeria. This one na the real reality show. Okay. Wetin make am dey sweet our belle? We say when corruption jam corruption, e dey come out. So as we dey look am now, e don reach the level wey person go straight into the eye of the legislators, the House of Representatives. Say this corruption wey we dey look at, e no dey far. But the corruption dey inside the House of Representatives, the National Assembly. Say 60% of this contract wey we dey talk, say we no count. Na people wey sit down for this same house, those wey dey responsible for this corruption. Oh, okay. So the House don gree say dem go sama legal suit against the minister. How you take see this matter, or how you think say e go end? Well, already I don dey think say your guys at the top don dey torchlight the case. You see how they go influence am go the usual way. I think Nigerians suppose open their eyes well well. Make this matter no go like every other matter. Because e never go make a minister write that honorable house, look straight into their eyes, tell them, including the House Committee chairman and representatives, say they know about wetin they talk. My sister, no be small matter. Nah, no be small matter at all. Okay, and Senator Akpabio, sorry, Oga Chukwuma, Senator Akpabio bin sama say no be the ninth assembly na im mean. And so wetin you think say dey in mind or dey challenge in mind to name the House members wey benefit from this NDDC contract? Why he no wan call their names? Okay, well, of course, as a minister, you have the principal. The president is the principal. Okay. So if after that conversation he had, I have talked under duress, if you check the temperature wey dey that house, that professor, one dey faint. Okay. The same thing come make this man the same pressure. We see him when they apologize. Say, "My sister, abeg." You understand? Yeah, true. Okay. I believe say when fire don over, people go begin say wetin dem want. So na wetin happen to Akpabio that day. Oh, when he leave, power, you go consult with. Na true. Na true. Okay, Mr. Chukwuma, Mr. Okay. Na true. Everything wey you talk, na true. Mr. Chukwuma Okenwa, wey be public analyst inside Lagos. We wan thank you for your time and your contribute inside this ogbonge matter. Make you get ogbonge evening. Thank you so much. Thank you.